بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, вай соцецигара дӀагӀур ду, кхозлагӀа урок хуьлу кхара, кхозлагӀа урок йора вай, соцецигара дӀагӀур ду вай, иншааллахӀ. Ташаххуд доьшуш дара вай, аттахьият доьшуш дара вай. Вай а меттигехь соцнера, меттиг лакхахь эццехь соцура ва баракатуху бохучу. ХӀинца кхузигара хӀара лахарниг доьшур ду вай хӀинца. ХӀинца а дӀадолучу хенахь кхузигахь а, ассаламу, хьайн кху лакхахь дара ассалам, и сандаг ду вара, цундела а кхузахь юха баха ца оьшу. Ассаламу Ӏалайна, Ӏайн, лам, я, нун, алиф. Ӏалайна олу кхузахь алиф долу дела и меттехь. Ӏалайна. ХӀокхуза лекхачун маьӀна ца даьккхира вай, кхузигахь ассаламу Ӏалайка боху а, Делан салам-маршалла хуьлда хьуна, айюхьан наби, хӀай Делан элча, хӀай пайхамар боху ду кхуза, хӀай пайхамар, ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу боху, аса АллахӀан къинхетам хуьлда хьуна, цуьнан беркаташ хуьлда хьуна боху дара иза. ХӀинца ассаламу Ӏалайна боху, хӀинца а вайна а хуьлда салам-маршалла боху ду вара. ТӀаккха а ва Ӏала, кхуза ва Ӏала Ӏибадиллахи ссалихьина ду. Соцучу салихьин олу цигахь. ХӀокху меттигахь а вав, Ӏайн, лам, алиф максура олу, кхунна алиф максура, иштта фатхьа ду, эццахь жима хӀума сиз ду, оза деза хьал ши хьаьрк барамехь. Ва Ӏала хуьлу тӀаккха, Ӏала хӀара Ӏа, ва Ӏала. Меттигахь а Ӏайн ду хӀара юха Ӏа, касар хилча и. Ӏи хуьлу тӀаккха, Ӏи. Ӏи, ба, йи, а, йи, ба, хӀара алиф хилар бахьана долуш, ба олу оза ду вай. Ва Ӏи, ба. Кхузахь цхьаболчу Ӏи долчуьнгахь и олуш, ибадиллахӀи олу и. И аьлча нийса хир дац, Ӏи. Ӏи. ХӀара къамкъачуьра хьадолуш ду. Къамкъачуьра ду элп ду, цундела Ӏи ала деза. Ӏи, ба, ди ду. Ди. Делахь кхузахь АллахӀ долу де, алиф, лам, лам тӀехь ташдид ю, тӀаккха дил олу, ла тӀе дехьа долу. Дил. Ӏибадил. Ла узу деза. Ӏибадилла. ХӀи, хӀа, йи, и, хӀи ду. Делахь алиф, лам, хӀара сод дуй, а сод тӀехь ташдид ю. Цундела а сод тӀехь саца деза тӀаккха. ХӀа тӀе, сод тӀе дехьа кхоссало вай. ХӀис, хӀара сод ду шуна гой шуна, матта юьхьера ду иза, лекхачуьра шен мотт ца тухуш. Делахь а, жима аша кхелаш иштта къовлуш аьлча дика хьадолу сод вай, хӀуьлла лакхахь санна, ас-салават боху санна сод ду хӀара. ХӀис, Ӏибадиллахис, со, со йи, фатхьа йи, со хуьлу, я салихьин, хьайна салихьина олу, хьайна салихьина олу кхузахь. Со хӀара алиф ду, со, ши хьаьрк барамехь. Ӏибадиллахи со, ла йи, и, ли, хьа йи, и, хьи, делахь я хилар бахьана долуш, хьи олу, оза ду вай, хьи олу. Хьи, на йи, фатхьа йи, на ду. Хьо дӀавоьдуш хилча, ва Ӏала Ӏибадиллахи салихьина хуьлу иза, хьо соцуш хилча, ас-салихьин аьлла соцу хьо. Ас-салихьин, хьайна салихьин аьлла дахьа, хьайна салихьин, я салихьин, я салихьин аьлла, хьайна амалу дахьа, шо ялх хьаьрк барамехь. Шиъ, диъ, ялх хуьлу кхара оза деш. Цундела, ва Ӏала Ӏибадиллахи салихьин. Иштта доьшур ду. Юха доьшу вай. Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахи салихьин. ХӀинца вайна а салам-маршалла хуьлу, ва Ӏала Ӏибадиллахи салихьин, дикаш хила болчу АллахӀ лайшна а салам-маршалла хуьлу боху ду вара тӀаккха. Ва Ӏала Ӏибадиллахи, АллахӀ лайш бу, ас-салихьин, шаьш дика хила болу. Иштта а маьӀна ду цуьнан. Цунна а хӀара дара. ХӀинца нохчийн маттахь, вай муха хуьлу нохчийн маттахь яздинарг. Час яздина нохчийн маттахь. Жима дина вай. ХӀинца маттехь хӀара ду вай. Ассаламу. Эццахь ши а дина, ас уза дезаш, ши ударение олу цунах юьза. Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахис, хьай кхузахь хӀисса ду, со яздало дела. ХӀиссо, чӀагӀдо вай, со. ХӀиссалихьин. Салихьин аьлла уза до, хьийна уза до. Хьала, ва Ӏала Ӏибадиллахи салихьина аьлла йиш ю, а тӀе туху йиш ю цигахь, делахь тӀадам болу дела, ас кхузахь соцучу хенахь а дӀадоккху, тӀаьхьара элп дӀадоккхуш ду иштта. Ассаламу Ӏалайна وعلى عباد الله الصالحين. Иштта ас сацор ду вай тахана. АллахӀ Дала тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.